Հօր եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Սիրելի ժողովուրդ, այսօր մեր յարութեան կիրակիներից մէկն է, որը կոչվում է Կանաչ կիրակի եւ Աշխարհամատրան կիրակի, այսինքն աշխարհի առաջին մատուռ, աղօթատեղի։ Առաջին աղօթատեղին, որ հաստատուեց Յիսուս Քրիստոսի կողմից, որով որ եկեղեցիներ կառուցուեցին, որով որ մենք այսօր պատարագ ենք անում, դա Սիոնի վերնատան, Սիոնի վերնատունն է, որտեղ որ գիտեք բոլորը, որ Քրիստոս Երուսաղէմ մուտք գործելուց առաջ, այսինքն Երուսաղէմում էր արդէն, Սիոնի վերնատանը իր զատկական ընթրիքը արեց, վերցրեց հացը, օրհնեց, տուեց իր աշակերտներին, ասելով, որ սա կերէք որպէս մարմին յիշատակ ինձ, եւ գինին օրհնեց, ըմպեց եւ տուեց իր աշակերտներին, ասելով, որ սա ըմպէք իմ յիշատակի համար։ Եւ այսուհետեւ սրանից հետո երբեւէ չհարբէք որթի, այսինքն խաղողի գինուց, այլ հարբէք Սուրբ Հոգուց։ Այսինքն այսօրուայ մեր պատարագը իր ամբողջ կառուցուածքով, իր կարմիր գծով որ անցնում է, այդ խորհուրդն է։ Մենք հաղորդակից ենք լինում Քրիստոսի փրկչական մարմնին եւ արեան, որը որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս հաստատեց Սիոնի վերնատանը։ Ինչի՞ է կոչում Աշխարհամատրան, կամ աւելի շատ օտար ազգերի մէջ Βασίλειον են ասում, բազիլիկա, որ մենք ասում ենք, չէ՞, բազիլիկա տաճար, բազիլիկա, այսինքն արքայական, թագաւորական աղօթատուն, որտեղ մեր բոլոր թագաւորը Յիսուս Քրիստոս իր զոհը, պատարագի խորհուրդը հաստատեց Սիոնի վերնատանը։ Հետագայ դարերում, երբ որ քրիստոնէութիւնը որպէս կրօն յաղթանակեց աշխարհում, արեւելքում եւ Հռոմէական կայսրութեան սահմանների մէջ, տարբեր ժողովուրդներ իրենց վերնատունը կամ ինչպէս իրենց թագաւորական, արքայական իրենց տաճարները կառուցեցին, որտեղ որ եւ պատարագ էին մատուցում։ Հիմա, ինչպէս ասենք, բիւզանդացիք կառուցեցին Սուրբ Սոֆիայի տաճարը, ինչպէս Վատիկանը կառուցեց իր տաճարը, ինչպէս շատ ժողովուրդներ, այնպէս էլ մենք դեռ մեր Գրիգոր Լուսաւորիչ հայրապետի օրերին, որ ինքը հովհում եւ կրթում էր մեզ որպէս քրիստոնեայ, մկրտելով Քրիստոսի անունով, ինքը աղերսեց, խնդրեց, որպէսզի Յիսուս Քրիստոս ցոյց տայ այն տեղը, որտեղ որ հայոց աշխարհամատրանը պիտի կառուցի, հայոց առաջին տաճարը, որտեղ որ պէտք է պատարագ լինի, եւ դա պէտք է լինի մեր արքայական տաճարը։ Եւ Աստուած լսեց մեր եռամեծար հայրապետի, պատրիարքի աղօթքը, եւ բոլորը գիտէք, որ իջաւ միածին Որդին Յիսուս Քրիստոս եւ ոսկեայ մուրճով ցոյց տուեց այն տեղը, որ փառք Աստծու մինչեւ այսօր եւ յաւիտեանս յաւիտենից կանգուն պէտք է մնայ մեր Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինը, որը որ 2000 տարուց աւելի խօսում է իր զաւակների, մեզ հետ։ Եւ դեռ յաւիտեանս պիտի խօսի մեր սերունդների, մեր ժառանգների հետ, որոնք որ արդարօրէն, հաւատարմօրէն Քրիստոսին ապաւինած պիտի կրեն այն ամբողջ մեծ ժառանգութիւնը, այն գանձերը, որոնք որ գալիս են մօտ 2000 տարի քրիստոնեայ մեր վաստակից։ Դրա համար, սիրելի ժողովուրդ, մենք պատմագրութեան մէջ Էջմիածինը մեր պատմագիրներից շատերը նկարագրել են որպէս մի նաւ, որը որ ալիքների մէջ, ծովի, օվկիանոսի տարուբերվում է, հարվածում է ժայռերին, բայց չի խորտակվում մեր Էջմիածինը։ Որովհետեւ շատ ամենէն, բայց վտանգաւոր վիճակը, որ երբեւիցէ եղել է հայոց աշխարհամատրան Սուրբ Էջմիածնի համար, դա եղել է, սիրելի ժողովուրդ, բոլորդ գիտէք, որովհետեւ շատերը նաեւ գաղթել եք Պարսկաստանից եւ գիտէք, թէ ինչ պատճառով էր Շահ Աբաս պարսկական, Շահ Աբաս այսինքն, պարսից առաջնորդը, ինչպէս ինքը 17-րդ դարին քշեց ամբողջ Կովկասից եւ ոչ միայն Հայաստանից, այլ նաեւ վրացիներին, քրիստոնեաներին, վրացիներին քշեց դէպի Պարսկաստանի խորքերը։ Եւ այդ ժամանակ մեծ վտանգ եղաւ, որ կարող է ընդհանրապէս քրիստոնէութիւնը Կովկասից վերանայ, որտեղ ժողովուրդին քշում են իսլամ երկրի մէջ, ասում են՝ «Կառուցէք ձեր տաճարները», բայց գիտի, որ հայոց սիրտը կապուած է հայոց աշխարհամատրան Սուրբ Էջմիածնի հետ։ Մինչեւ անգամ ծրագիր ունենում, որ քանդել Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինը մեր եւ գաղթօջախում Պարսկաստանում կառուցել, որպէսզի հայոց սրտերը, հայոց լեզուն, մտածելակերպը, հոգեբանութիւնը երբեք Արեւելեան Հայաստանի կամ Հայաստան աշխարհին չկապուի։ Բայց անքննելի են Տիրոջ գործերը։ Այնպէս եղաւ, որ Աստուած ինքը կարողացաւ փրկել հայոց մեր Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինը, որի զանգերը, որի աղօթքները մինչեւ այսօր խօսում են մեզ հետ, մեր լեզուով, մայրենի հայոց լեզուով։ Եւ որտեղ որ կատարում են միշտ Քրիստոսի պատարագը, որով որ մենք զօրանում ենք։ Ես շատ չեմ կարդացել պատմագրութեան մէջ, բայց այն ինչ որ կարդացել եմ, թերեւս միակ մէկ բանը, որ ես կարողացել եմ, որ ամէն ինչ կարող են հանել հայոց մէջից, ժողովրդի մէջից, բայց պաշտամունքը, սէրը, նուիրուածութիւնը, կապուածութիւնը Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնի, հայոց աշխարհամատրանի հետ, թերեւս ոչ մի անգամ չի կարող պատահի։ Գնացէք, սիրելի ժողովուրդ, կամ գնացել էք, արդէն տեսել էք մեր գաղթօջախները, եւ հիւսիսում, եւ հարաւում, եւ արեւմուտքում, եւ արեւելքում։ Գնացէք, խօսէք։ Մարդիկ կարօտում են առաջին հերթին Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինը, Սուրբ Էջմիածինը։ Եւ յաճախ խօսում են, որ այ որ մենք գանք Հայաստան, պիտի գնանք Էջմիածին։ Մենք առաջին անգամ եղել ենք Հայաստանում, որտեղ գնացել ենք Սուրբ Էջմիածին։ Յատկապէս այդ ամեն ինչը դուք կարող էք, ես աւելի շատ զգացել եմ ոչ թէ Եվրոպայում, Ամերիկայում, այլ հարաւային Ռուսաստանում, որ առիթներ եղել են, եւ մեծ հին հայեր կային, ափսոս, նրանք էլ որպէս տեսակ մահացան, վերացան ուղղակի, եւ շատերը նաեւ ձուլուեցին, բայց գնացէք թանգարանները հայոց, Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածին, եւ որտեղ կ'ուզէք, տեսնէք մեր ձեռագրերի մէջ ինչքան շատ նկարներ կան Էջմիածինի, ինչքան շատ վարագոյրներ կան Հնդկաստանից սկսած մինչեւ արեւմուտք, ասեղնագործուած Էջմիածնի պատկերով։ Այսինքն մեր ինքնութեան մի դրոշմը, մի կնիքը, դա հենց Էջմիածինն է, որ մեր հոգիների մէջ է դաջուած, նկարուած, եւ մենք սերունդը սերունդ ենք ապրում։ Եւ իմացէք, որ հենց այդ Շահ Աբբասից եւ իրանից հետո, մյուս շահերից հետո, ես սա համարում եմ այդ շրջանը հայոց ամենատխուր վիճակներից մէկը, շատ է եղել, բայց սա համարում եմ ամենաողբերգականը, որովհետեւ հսկայ քանակութիւն հայ ժողովուրդ Կովկասից, Արեւելեան Հայաստանից քշուեցին Պարսկաստանի խորքերը։ Եւ այդ դա հասկանալու համար, դա զգալու համար ինձ վրայ շատ է ազդել ոչ թէ պատմագիրների խօսքերը, ոչ թէ աստուածաբանների ասածները, հայ առաքելական հայրերի, այլ մի բան, որ բոլորը գիտեն։ Հովհաննէս Թումանեանի «Թագաւորն ու չարչին» այդ պոեմի մէջ։ Այդտեղ աւելի խորն ես զգում քո այն ողբերգութիւնը, որ քո ազգը տարաւ, քո ժողովուրդը տարաւ այդ օրը։ Դուք պատկերացնէք, սիրելի ժողովուրդ, ինչքան էլ որ մենք պարսիկների մասին կարծիք ունենանք, որ նրանք արքայական տոհմ են, նրանք եւ այլն, հին անտիկ աշխարհի, բայց այդ ժամանակներում պարսկական բանակի մէջ շատ կային թուրքամաններ, թուրքեր, ղզլբաշներ, քայաքանիներ, դրանք ցեղերը, որոնք որ հետագայում, որոնք որ ոչ թէ հետագայում, այլ արդէն սկսեցին պարսիկ խաները, շահերը, աքսորել դէպի Արեւելեան Հայաստան, այստեղ։ Եւ իրանց աքսորը մերձկասպեան այդ ցեղերի, այսօր առաջացաւ մեր հարեւանը, որ հետ մենք միշտ կռվում ենք, ադրբեջանցիները։ Այսինքն դա մի ժողովուրդ չի, դրանք մերձկասպեան գաղթական թուրքաման ժողովուրդներ էին, որոնց որ նպատակաուղղուած ուղղում էին Հայաստան, Կովկաս, որպէսզի այստեղ ժողովրդային վիճակը փոխէին, որ այնտեղ ապրում են աւելի շատ իսլամ, քան թէ հայ քրիստոնեաներ կամ վրացի քրիստոնեաներ։ Հենց այդ դրա հետքերն են, որ այսօր մենք ուտում ենք, այսօր մենք կրում ենք, այսօր այդ պետութիւնը կայ, այդ ժողովուրդը կայ։ Դա այլ հարց է, դրա մասին չեմ ուզում ասել։ Եւ այս ամեն ինչի, մեր այս վիճակի, իհարկե, Հովհաննէս Թումանյանը այդ ամեն ինչը ունեցել է Առաքել Դավրիժեցուց, բայց այս ամեն վիճակը, որ կայ, ինքը տեսնում է այս Դավրիժեցու պատմութեան մէջ։ Շատ գեղեցիկ, ուղղակի գեղարուեստական ոճ է տալիս եւ ներկայացնում է։ Դրա համար, ովքեր որ կ'ուզեն աղօթել հայոց Ասասան Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնի համար, այդ Թումանյանի այդ գործը կարդալով արդէն աղօթք է, այդ ողբերգութիւնը, ցաւը կը զգաք։ Ուղղակի Աստուած այնքան ողորմած է, որ հետագայում հոծ բազմութիւններ գաղթեցին Կովկաս, հայ ժողովուրդի զաւակներ, որոնք որ բնակեցրեցին, լցրեցին եւ մեր ժողովրդագրական վիճակը փոխեցին նենց այս Հայաստանում։ Դա պարսկահայոց մեծ գաղթն էր։ Պարսկահայոց, որը որ այսօր շատ մարդիկ կան, մեր եկեղեցում աղօթողներ կան, հոգեւորականներ կան, իհարկե ես չեմ։ Հա։ Եւ այդ ժողովուրդը լցրեց Հայաստանը, եւ ոչ միայն Հայաստանը, այլ Արցախ աշխարհը, վրացական թագաւորական տները լցրեց, որոնք որ մեծ հարստություն, մեծ մշակոյթ բերեցին։ Բայց նոյնը ես ոչ մի ազգային ինչ-որ խօսք չեմ ասում։ Ես ուղղակի այն եմ ասում, ինչ որ ես գիտեմ պատմությունից։ Բայց նոյն բանը, երբ որ ուզենային վրացիները ուզեցին, նրանք իրենց կենդանութեան ժամանակ արդէն, նրանք ոչ թէ 1600-ական թուականներից ապրեցին եւ վերադարձան մինչեւ այս 46 թիվը պատերազմից հետո, աշխարհամարտից հետո Հայաստան, վրացիները ընդհանրապես նրանք կորցրեցին իրենց կրօնը։ Նրանք իսլամացան։ Եւ կարող եք, ովքեր որ Պարսկաստանից են, ովքեր որ Պարսկաստանի հետ կապ ունեն, գնացէք, հարցրէք։ Աբխազիայի սահմաններից սկսած ամբողջ Վրաստանը գաղթեցուած է եղել այնտեղ։ Եւ վրացիները ֆիլմեր ունեն։ Այսօր մեկ վրացի չկայ այնտեղ։ Միգուցե լինեն վրացիներ, չգիտեմ։ Ես լսել եմ տերտերներից, որ մի գիւղ կայ վրացական։ Չգիտեմ ոնց է պահպանվել, ինչ այրում ունեն նրանք, ծագումնաբանական, գենետիկ, ինչ որ է, բայց ամբողջ մեր ժողովուրդը ուղղակի չիսլամացաւ, ապացոյց այդ ամեն ինչի, որ ինքը կառուցեց այնպիսի մշակութային քրիստոնէական կեդրոններ Պարսկաստանում, որ մեզ հայերիս, ամեն տեղ ապրող հայերիս մեծ պատիվ է բերում իրենց հարստությամբ, իրենց նուիրուածությամբ, իրենց ճարտարապետական արեւելքի եւ քրիստոնէութեան այդ խաչաձեւումով, այդպիսի տաճարներ, որ մենք, ես օրինակ կը երազեմ տեսնել Նոր Ջուղան եւ այլն, որոնք որ կան, շահի ժամանակ կառուցուած սրբավայրերը, հայ քրիստոնէական յուշարձանները կամ, ասենք, աշխարհամատրանները, իրենց մատուռները, իրենց աղօթատները։ Դրա համար պատահական չի, որ երբ որ Առաքել Դավրիժեցուն էստո յաճախ մէջ ենք բերում, շատ լաւ խօսքեր ունի ինքը Էջմիածնի մասին, որը որ ոգեւորել, ներշնչել եւ հզօրացնել է նախ գաղթած ժողովրդին Պարսկաստան, եւ այսօր էլ մեզ ա ներշնչում, որովհետեւ դուք գիտէք պատմությունից, որ նրանք, ովքեր որ փոխում են հայոց դավանանքը, ապացույց ձեզ Նախիջևանի իսլամացած, կաթոլիկացած, հետագայում իսլամ ընդունած մեր ժողովրդային հատուածը։ Ապացույց, որ Լեհաստանում մենք մօտ 200, 250 հազար հայ ենք կորցրել մօտ 50 տարում, որոնք որ մեզ թողել են իրենց դավանանքը առաքելական եւ ընդունել են կաթոլիկությունը։ Եւ դա ողբերգություններ են դրանք, որ մենք կորցրել ենք հսկայ Պոնտոսի հայերը, որոնք որ Պոնտոսի յոյներ կոչվեցին, միաբնակներ կոչվեցին եւ այլն, եւ այլն, եւ խառնվեցին, ձուլվեցին եւ այսօր որ օսմաներէն ենք խօսում։ Բայց ապրում է այն ժողովուրդը, աղօթում է այն ժողովուրդը, ներկայանում է որպես զտարիւն հայ, քրիստոնեայ, էջմիածնական, զուտ այն մարդիկ, որոնք որ հետեւում են Գրիգոր Լուսաւորչի առաքելաշապիկ վարդապետությանը եւ զաւակն են Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնի։ Մեզ դուք, սիրելի ժողովուրդ, բոլորը, ովքեր որ նուիրուած եք հայ առաքելական եկեղեցուն, նկատելով, տեսնելով հայ եկեղեցու թերություններ, սխալներ, հարվածներ իր վրա, բայց հաւատարմօրէն ծառայում եք ձեր Աստծու Յիսուս Քրիստոսի եւ հայ առաքելական սրբազան աւանդությանը, դաւանաբանությանը։ Դրա համար ինքը, մենք որ Ճեմարան սովորում ենք, մեզ անգիր էին սովորացնում Առաքել Դավրիժեցու մի խօսք, մի ասացվածք, որը որ մենք բոլորս յիշում ենք հոգեւորականներս, շատ բան կարող մոռացած լինենք, որ ասում է. «Ի վերայ աթոռոյն եւ սուրբ աջոյն ամենայն հայոց ազգն կապեալ կայ»։ Մայր Աթոռի եւ Գրիգոր Լուսաւորչի սուրբ աջին ամբողջ հայ ազգը կապուած է։ Այսինքն՝ դուք կարող եք մեզ ամէն վնաս տալ, բայց մեր սէրը, հաւատքը, նուիրումը, ծառայութիւնը մեր հայոց աշխարհամատրան Սուրբ Էջմիածնի նկատմամբ, դա ոչ մի ազգ չի կարող մեզանից պոկել։ Եթէ մենք դա չուզենք, եթէ մենք մեր ներսին չքանդենք, չավերենք, չփչացնենք մեր միասնական առաքելական հաւատքը, եթէ մենք իրար վնաս չտանք, իրար չկոտորենք, իրար տակ չփորենք, իրար չբամբասենք, իրար վախկոտութիւն չներշնչենք, ոչ մէկ մեզ չի կարող վնասել։ Այսինքն՝ մենք եւ հաւատարիմ ենք մեր հայ ինքնությանը, միեւնոյն ժամանակ մենք կարող ենք այդ ինքնութիւնը մեր ձեռքով, մեր հոգու մէջ սպանել։ Բայց Աստուած չանի, որ դա որեւիցէ հայ տեսնի եւ ասի, որ ողբում եմ քեզ, հայոց աշխարհ, ես ուր եկար հասար։ Եւ դա, այդ չարի գործը, ոչ մի անգամ չի քնում, չենք կարողանում մենք վերացնել։ Նենց այսօր, այս վայրկեանին, այդ չարը գործում է հայոց մէջ։ Դուք քրիստոնեայ հաւատաւոր ժողովուրդ էք, մտածէք ինքներդ, ենթադրէք, աղօթէք դուք ինքներդ։ Թող Աստուած զօրացնի ձեզ, հաւատարիմ պահի Գրիգոր Լուսաւորչի դաւանանքը պահող զաւակներին եւ նուիրեալներին Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածնի։ Ամէն։ Եւ տուր մեզ համարձակաձայն բարբառով վարանս վերանս մեկ կարդալու։ Տէր երկնաւոր Հայր, Տէր եւ Աստուած։ Ողորմութիւն մեղաց։ Սաղմոս 103, 17-րդ։ Սաղմոս 103, երկնաւոր թագաւորիցներուն Աննայի, որ նստի կա